Talofa i le malu lautele o lo tatou atunuu i lenei vaega o le aso, aemaise mai o le faafofoga o se faaopoopoga foi nei o a tatou atamua. Ua faamaonia mai e le Kapeneta i lana fonotaga o lenei vaiaso le tofia ai o le Afioga ia Tumanuvao Evile Falefatu e avea ma Faatonu Sili Aoao o le Pulega o Vaalele a Samoa po o le Samoa Airport Authority mo le 3 tausaga. O lea tofiga sa tauave e le Afioga ia Silimanai Ueta Solomona, peitai ua faamavae ona o nisi o ona tofiga fou. O le Afioga Tumanuvao, sa aoaoina mai le Aoga Tulagalua a Gautavai i Savaii, ona faaauau mai ai lea i le Kolisi o Samoa seia oo atu i le tausaga e 1998. Na ulufale o ia i le tausaga faavae i le Iunivesite Aoao o Samoa i le maea o ana aoaoga ma auauna ai i le galuega faamisionare po o le galuega talai mo lana Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai mo le 2 tausaga. Na toe faaauau lona soifua aoaoina i le Aoga Faafomai i Fiti mo le 4 tausaga, seia faauuina mai ai le tausaga e 2009 i lona faailoga taualoa o le tikeri faatalavai ma tautua ai mo le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Mulimuli ane galue ai mo le Pulega o Vaalele a Samoa mai le 2013 seia oo mai i le taimi nei i lona tofiga o le Taitai i le Auaunaga Tau i le Puipuiga po o le Manager for Security Services. E toalima i latou sa talosaga ma ua talia ai e le Kapeneta e tusa o le fautuaga a le Komiti Faatonu sa iloiloina ma faatalanoaina le avanoa ma faamaonia ai e tauaveina e le Afioga ia Tumanuvao o lea tofiga maualuga a le tatou Malo. Ua fai Kerisimasi nei i le falepuipui i Tanumalala le susuga o Petaia Isaako Siliva, ina ua ia ioeina ona moliaga i lona faaoolima i se alii malu o le Malo, a o faatino ona tiute i fafo mai o le falekalapu o le 75 i Sogi i le masina o Oketopa o le tausaga lenei. I faamaumauga a le Itu a Leoleo lea ua ioeina e lea taulealea, sa uia e malu o le Malo i lea po na tulai ai mai lea faalavelave i luma o lea falekalapu, ma fetaia'i ai i latou ma le alii o Opetaia o lo o faasuava, ma ia lalafo ane ai ni upu i malu o le Malo, ma taofia ai e leoleo ma taumafai e faatoatoa, ae peitai na kola e lea ona le laei o se tasi o malu o le Malo, ma faaleagaina ai le toniga, ma iu ai ina ave e leoleo i le latou ofisa ina ia faafilemu peitai, sa le tuua ai lava le faatupu vevesi o lea alii, ma iu ai lava ina faaoolima i nisi o malu o le Malo se toalua. Na saili foi e leoleo le tino o lea taulealea ma maua ai se lala mariuana, ma ua ioeina e Opetaia ona moliaga o le faaoolima i malu o le Malo, atoa ai ma lona umia o fualaau faasaina o le mariuana, ma amata mai ai le fua a le faamasinoga i le 12 masina e nofo sala i le falepuipui peitai, ona ua vave ioeina e Opetaia ona moliaga, ma toesea ai le isi 4 masina, ma totoe ai loa le 8 masina e tuli ai lona faasalaga i le falepuipui ma fai Kerisimasi ai. Mai lava le faamasinoga, e 253 moliaga o lo o molia ai faatonu o le polokalame ua faaigoaina e tu manu ae le tu logologo, o Vaa Brown ma Maylene Brown o lo o molia i lo la ua faia lea faamatalaga tau faaleaga, upu faasoesa, faapea tala faalumaluma. O se polokalame i luga o upega tafailagi o lo o faatautaia e Vaa ma Maylene o i laua o se ulugalii, o lo o laua lalafo ai ni faamatalaga tau faaleaga e faasaga i le Taitai o le Itu Agai, le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, ma i latou e lagolagoina lea pati, faapea le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo. O le masina talu ai lea na taofia ai e leoleo le ulugalii ma faasolo i ai suesuega, ma toe tatala ai i tua i laua i lalo o aiaiga masani e pei o le taofia o laua pepa malaga, saini le Ofisa o Leoleo i Apia, faapea le taofia lea ona laua toe faia ni faasalalauga i luga o upega tafailagi e faia ai ni upu tau faaleaga ma upu faasoesa, faapea upu faalumaluma. Ma ua faatulaga mai e le Faamasinoga le aso 30 o Ianuari o le tausaga fou e toe fofogaina ai lenei mataupu e fua se talosaga a le tamaitai loia Precious Jang e tuuina mai se avanoa e vaavaai ai i moliaga a le Itu a Leoleo. A o taofia ai le ulugalii i le Matagaluega o Leoleo i le masina na tea nei, sa vaaia i luga o fesootaiga televavave le faasalalauina o se sailiga tupe po o le GoFundMe mo le faatupeina lea o se loia e tulai mo i laua. I le feiloaiga tusitala ma le au faasalalau i le aso ananafi, ma le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, sa ia faamanino mai ai le vaega ua oo i ai le poloketi miliona tālā a le Malo, lea o lo o faasafua atu i itumalo taitasi mo le manuia lautele o nai o tatou tagata. Saunoa Mulipola. Tatou see mai i le tatou miliona. O le tatou vaegatupe 51 miliona muamua, manatua foi o le tatou 200,000, ia o lena lava ua faamaioio atu. Ia, a o le tatou 51 miliona, ia o le uluai miliona lea, ia o lo o i ai foi ona vaevaega e tolu. Vaevaega e tolu e 150,000 faamatuu muamua, ia o le operational cost lea mo le faagaoioiga a le ofisa, ia ma le totogi a le ofisa. O lona vaega lona lua, a maea, ia ona tuuina mai lea o le lipoti foi o le faaaogaina o le 425,000, po o lelei lona faaaogaina, ia ona faatino foi lea o galuega a le Komiti. O le taimi la lenei, i le 425,000 muamua o le miliona muamua, ia 50 itumalo, ia ua maea ona aumai a latou district plan, ia ma e toe tasi lava le itumalo, Faasaleleaga 5, ia o lea foi e le i faaoo mai ia latou lipoti lea. E pei o le taua lea o le district plan lea o lo o tuuina mai ai vaega o lo o ave ai faamuamua a lea itumalo ma lea itumalo i totonu o le 5 tausaga. I le faatinoga foi o lea district plan, e 10 ni vaega, e 10 ni vaega o lo o taialaina ai ia itumalo taitasi. Pei la o le vaega tulaga tau aoaoga, tulaga tau soifua maloloina, tulaga tau siosiomaga punaoa, vaega tau turisi o atinae mo e tafafao mai atunuu i fafo. Atonu e le toe po malae o le tele ia o tatou mataaga i totonu o nuu ma alaalafaga, ia e pei ua le faamamaina ma le leai foi se vaega e mafai ona ave i ai le faamuamua a le itumalo. O isi o vaega o lo o ave ai foi le faamuamua ma taiala ai le tatou funding agreement. Ia e pei o le taua ia o taiala ia. E le gata i lea, tulaga tau aoaoga, o tulaga tau taaloga, atinaeina o taaloga, ia o auala galue, auala galue ia i nisi o nuu ma alaalafaga, ia e pei o nisi o vaega o lo o faapena ona ave ai foi le faamuamua a nisi itumalo. O lea outou faafofoga mai ma silasila mai, e 10 lelei ia vaega tetele o lo o tuu atu i le itumalo e fua i le latou foi ia faamuamua, ina ia mafai ona tapena mai ai latou tapenaga lea mo le faaaogaina o le vaegatupe lea. Ia, atonu o se tala lata mai lena i le tatou poloketi, ia, ae o le tatou $51 miliona, ua $43 miliona, ia, o lea ua maea ona faamatuu. Ia, toe $6 miliona, toe $6 miliona lea e totoe, ia, i nai itumalo lava ia o lo o tau faavavevave atu nisi o latou issues ia e i ai, ia, ona maea loa lea o le faatinoga o le tatou $51 miliona muamua lenei, a o tatou tapena atu ai i le miliona lona lua. Nisi na o tala o lenei aso, maua foi sona faaopoopoga i le aso a taeao. Manuia toega o lenei afiafi, soifua.